Kali ini kita mancing umpan ikan. Nah, umpannya terakhir ini lokasi banyak teruman di sini karena habis dari dalam banyunya. Oh, belum ada, guys. Belum ada kayaknya. Kena nyambar. Cuma ada ikan nyambar, guys, ini, guys. Belum sambar ikan, guys. Belum sambar ikan. Kayaknya belum sambar ikan, guys. Tuh ada ikan lapar nih, guys.
mancing guys. Cuma ada sambaran.
Lagi. Hmm. Ikan bos, ini bos.
bro. Ada ikan bro kayaknya.